Bon tardi oyentenan di Bos di Boneiru i tambe tur e nos amigonan riba tur plataforma digital. Awe nos tin un programa tobe digital pa nos oyentenan i televidentenan riba tur djamars ku ta seis or pa shetor e programa Kombersando ku Emma. I awe nos tin un Kantante i tambe músiko òf un artista boneriano bibá na Aruba, pero nos tin ku kombersá kuné promé kon a bai kuné aya aki na Boneiru promé i despues tur su estadia na ku la hasi su bibá aya na Aruba. Nos tin Raul Piar. Raul Piar un e tabata rei di tumba hubenil na aña 95 si mi ta erá i tambe el a kanta despues un otro tumba bon kargá i pero esun ku el a sali ganador tabata un kanshon di Picapiedra, Picapiedra den karnaval. I Raul a sa di bai les piano les seka Violeta Rosario. Raul a siña teorí i tambe praktijk. El a haña un su puntenlijst ta masha bunita mes. Nos a haña chèns di mir'el un bon punto. Ke men awor aki e ta un maestro riba su piano sigur sigur. José David e tempu ayá a komponé un un kanshon La Verdad. Esei tabata speshal kontra kriminalidat. Raul tabata tin e oportunidat di hasi e grabashon ei. Anto su mama ku semper a dun'el tur sosten riba tur loke ku Raul tabata hasi, tantu animo tambe el a duna na David pa ku e grabashon aki. I den un simai tempu nan a hasi tur manera pa por a keda kla ku e grabashon, asina e por a presentá tambe den e sertamen hubenil dje tempu ayá pa asina e disko haña mas impakto. Bon tardi Raul, kon bai? Bon tardi, bon tardi, bon tardi Emma. Masha danki pa e oportunidat ku bo ta brindando mi pa mi por ta den den e programa aki Kombersando ku Emma. Pa mi ta un honor i plaser pa ta ei asina ku nos por tin un entrevista i pa nos por kombersá un tiki di di mi trayektoria tambe di kon tur kos a kuminsá te ku dia djawe. I promé ku Raul konta nos di Aruba, pasobra nos ta sigui bo tur bo aktividatnan ku bo ta bezig kuné na Aruba, nos ke pa nos oyentenan sa kon a kuminsá akinan. Mi a bisa kaba tokante di bo rei di tumba humenil, pero sigui konta nos Pasobra bo a hasi hopi aki na Boneiru promé ku a bai Aruba. Sigur, sigur, sigur. Dus mi por kuminsá ku eigenlijk tur kos a kuminsá na aña diesnuebe nobenta i kuater eigenlijk ku e parti musikal ofisial a kuminsá na unda ku e aña ei mi a partisipá pa promé bia den Festival di Tumba. Mi ta kòrda e tempu ei Bo sa, mi mama semper a mira mi ku ku mi tin e talento etcetera, paso semper mi ta konstantemente durante e festival di tumbanan anterior tur dia mi ta mi ta pidié pa pa traha korona pa mi ku mantel, e ta mara mi ku sèrbèt einan pa mi usa hunga den kura keseinan. Dus e kos a kuminsá ke el a mir'é den mi, pero semper el a puntra mi si mi ke bai partisipá, mi ta bis'é no. Mi no tin gana. Dus djeinan mi ta kòrda, dus buskando, preparando pa e entrevista ki mi bai usa, buska un tiki. Mi mama yuda mi kesei, anto mi a bin haña algun algun material ku mi lo por papia over di dje, pero mi por kòrda ku e tempu ei mi mama a aserká su su bon amiga Chechi, Chechi di La Linda, e tempu ei anto Chechi ta esun ku eigenlijk a a bin puntra mi i a push mi pa mi a bai partisipá pa promé biaha na Festival di Tumba e aña ei. Dus esei ta tur kos a kuminsá na aña 1994, di kual e aña ei a aserká Calixto Coffee pa por a. kompositá i areglá e tumba pa mi ku den e aña ei a wòrdu yamá Hala Ban Kuné. Dus esei ta mi promé promé tumba. A partisipá den stadion di di Rincon e tempu ei, anto di kual m'a logra sali mas popular. Anto mi ta kòrda ku ora ku m'a yega kas m'a bisa mi mama di ei, nunka mas mi ta stòp di bai festival di tumba. Dus djeinan tur kos a sigui ku e siguiente aña nos a aserká den e kaso ki Harry Zimmerman ku a kompositá Pica Piedra den Karnaval. Anto mi ta kòrda Jacinto, Jacinto Santiago ta esun ku a areglá e tumba e aña ei, anto m'a bai festival e tumba ku e banda Pretenders. Mi ta kòrda mi amigunan Tico Wanga riba bas, Shendel Beaumont riba synthesizer e tempu. Dus e tata Chaco Bè riba piano. Dus ta un tur mi brothernan di Rincon e tempu a kompañá mi ku mi a sali Rey di Tumba. Dus e aña ei tabata un aña ku a habri hopi porta, mi por bisa pa pa mi. Dus den e den e kompetensia ei ta unda ku mi a gana un aña di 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 les di piano. Anto ya bo por bisa esei ta e festival ku a habri hopi hopi porta pa mi. Dus ku e aña ei komo rei di tumba mi ta kòrda m'a traha m'a graba dos jingle. Un tabata di Selibon Anto un otro tabata di Aros Blue Ribbon. Anto tur, tur dos tabata bou di, di, di encargo di, di Gabi, Gabi Mercera, cu tambe ta un di e, e, e personanan cu semper a, a push mi. Anto mi ta hopi gradecido na esey. Dus basicamente eynan hopi por ta habri cu despues mi por a participa na diferente festivalnan na Boneiro mes. Dus en sin kita foco tur e añanan cu a sigui, mi a participa na Festival di Tumba y ya, mayoria m'a sali prome finalista. Dus bo sa, mi no a gana mas si, pero m'a sali prome finalista y tur aña mi ta trata den premio si. Dus, pero m'a bay concentra riba diferente otro partinan manera Emma cabi splica awor ey cu m'a wordo acerca e tempo ey pa Jose David pa a graba e cancion La Verdad cu tabata un cancion cu a impacta no Boneiru so pero hopi na Corsou tambe. Dus, e tabata un, un, bo pone asina, un temporada hopi dushi caminda cu mi por a expresa mi mes den diferente forma di, di musica. Dus den e caso aki tumba, m'a canta un tiki balada, bo sa di tur cos m'a haci. Dus djeinan m'a sigui cu m'a participa na Duo Fest na diferente ocasion, m'a bay diferente festivalnan na Corsou tambe, di mariachi unda m'a gana tambe einanan. Dus tur kos den parti kanto a pasa despues di e festival di tumba ku mi a gana einanan. Bèrdat, pasobra mi ta kòrda tambe ta tin un festival di Buscando Talento. Tambe Raul komo ganador a bai Kòrsou pa presentá huntu ku e rei di tumba grandi ku tabata Robert Sanchez. Sí, sí, Mi ta korektamente, kòrda. korektamente, sí. I pa papia ora edukante di Duo Fest, Duo Fest, tambe Raul a representá Boneiru na Gospel, Caribbean Gospel Festival. Sigur, sigur. Segun mi, eso a sali mas popular, segun mi, na Sí, Kòrsou. eigenlijk a bai Kòrsou pa Duo Fest, si mi no ta era, dos biaha. Anto un biaha nos a bai komo trio tambe. Dus esei tabata ami, ami, Tio Rolly ku ku Pamela. Dus nos tres a a bai komo un trio e tempu ei tambe. Dus m'a partisipá na e festival ei, esun di gospel ei sigur un dos pa tres biaha. Mi no ta mi no ta kòrda muchu bon awor aki, si. Pasobra mi ta kòrda un ku Capella Chirino. Ah, esei ta ta bou di di Free Winds, no? Esei, esei, na Free Winds. Aha, korekto, korekto. Chikito asina. Sí, ainda mi tin certificado. Emma mes a firma tambe tempo riba certificado, mi tin tur. Mi mama tin a warda. Sí, sigur, sigur. Tabata un dushi festival. Ta dor ku awor aki nan no ta bini aki na Boneiru, sino el a sigui. Ma na 2019 nos a hasi tòg unu na Rincon, riba Plaza Tavio. E tabata un éksito. Gilberto huntu ku Tio Rolly a sali e ganador absoluto e tempu ei. Oh, nice, nice, nice. Contento di tende ku el a sigui, no? Pasobra e ta algo sigur ku ta stimulá artistanan, no? Sigur, sigur. I tambe stimulá artistanan i esnan ku ta komponé, e areglistanan, pa nan haña mas eksperensia. Sigur, sigur. Esei tabata e doel, no? I mi ta contento con mira Raul awor aki cu ta dirigi un orkesta aya na Aruba. Di Boneiru Raul a bay Aruba. Bo ta tin algo mas di conta di Boneiru prome cu nos sigui cu Aruba? Sí, eigenlijk mi kier a agrega tambe cu eigenlijk na Boneiru mi parti musical di tocamento di piano mes e oportunidad a wordo crea den Cor Flor y Coromoto, no? Anto eynan ta unda eigenlijk mi a develop tur loke cu mi a siña. Mi por a mi por a pone den práktika, no? Anto einan ta unda ku m'a krese musikalmente riba riba e instrument. Anto ya, mi mi semper lo ta hopi agradesido na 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 Fundashon Kwakit Flori Coromoto ku semper a a push mi den den tur kos pa mi por a Crece den, den, den loke ta trata música y vooral riba e parti di piano, no? Dus e oportunidad semper a ta nan a habre porta pa mi y nos ta toca tur djadomingo na misa y ta ta tin un un Coromoto Gospel Group cu tabata e ministerio anto unda cu nos ta ta toca na varios ocasionnan di alabanza y adoracion. Anto esei ta unda mi a crece riba mi instrument mes. Dus mi no por mi no por lubida e parti ei pasobra esei ta echt otro parti cu ta hopi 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 cardinal den mi den ban pone asina den mi carera. Den bo carera. Y ayera mes tambe Raul a bay toca na misa segun mi. Sí, sí, sí. Pasobra akinan na Aruba mes mi ta forma parti di e Ministerio di Alabansa y Adoracion. Ma, dus di meneer Gregory tambe, cu por cierto tambe ta fundador di di Flori Coromoto etcetera. Dus m'a keda semper cu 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 e e parti ey cu mester duna Dios danki pa pa e talento. Dus ta algo cu nunca nunca a sali fo'i mi. Dus ami ta hende cu ta toca anochi y gewoon mainta ta sali bay. Piki mi, mi piano in ke boy brasa y nos ta bay toca misa. Bo sa, dus e ta algo foi chiquito, nos a lanta asina. Dus mi por corda uh, mi brother Julius Martinez cu tambe ta biba kinanan. Dus nos a lanta ke cosa den nos. Ke men hopi musico tin e problema di toca marduga anto lanta bay misa mainta. Bo sa ke mi ke men? Dus, dus e parti ey nunca nos a, nos, nos a laga cay. E ta algo cu gewoon cu ta den nos y nos no ta fayé. Hopi bon. Y ora cu Raul a yega Aruba, con a haña e oportunidad di sigui den e carera ey? Bo sa, e ta ta, den comienzo e ta ta un tiki dificil paso, ya, bo ta yega anto bo no sa con pa pa drenta, ya. Dus mi ta corda e tempo ey mi a wordo acerca pa Gaita Espectacular. Eigenlijk via Jairo Everts mes, pasobra mi ta kòrda a Jairo ta tin un areglo pa e e grupo aki, pa e grupo di gaita, anto el a bisa nan di mi. Dus ora ku nan a bisa, ok bon laga laga e bini, bo sa, laga Raul bini. Anto djeinan e e porta a habri atrobe. Dus den e kaso ei na Aruba mi a kuminsá den den Gaita Espectacular. Unda ku m'a toka pa sigur tres, kuater aña. Mi por kòrda. Anto ya, hier en daar e tempu ei tata tin e banda Mega di Dimitri Frans. Ku Jairo Evert, Chandel Beaumont. Anto ku nan tambe mi tata haña oportunidat di por a toka ku e banda. Dus einan bo sa bo ta kuminsá move musikalmente. Anto te ku e oportunidat a yega ku mi por a areglá e promé, ban pone asina, un mi promé areglo pa ku Festival di Tumba akinan na Aruba. Anto einan bo por bisa e hendenan a ègt kuminsá konosé mi. Pero semper, Emma, bo sa pa ta pa ta sincero semper m'a focus hopi riba riba e parti areglo di cosnan cultural y vooral tumba. Dus pa muchanan vooral. Esey m'a m'a focus hopi na Aruba riba dje anto esey eigenlijk ta algo cu cu hopi hende conoce mi di dje na Aruba. Dus m'a cuminsa aregla Tumberito, akinan e festival di tumba hubenil yama Tumberito. Anto djeinan m'a kuminsá areglá, anto ya e areglonan ta ta kai den premio, gana, bo sa, anto einan kada bia ku bo gana un festival asina komo areglista bo nòmber ta kuminsá zona. Ya, anto tiki tiki bo sa, por ta e promé aña bo a hasié el a bai kon purba un tiki, e siguiente aña Ba logra drenta den e premionan e siguiente aña, ba gana, ayo, por ta habri. Pasobra una bes ku bo gana, e rei tur hende kier bai den e direkshon ei. Dus nan ta kuminsá aserká bo pa areglá, etsetera. Anto asina tur kos a kana. Dus ku ku gewoon awe den e parti di areglo pa festivalnan ta unu ku gewoon mi por bisa mi ta mi ta basta successful akinan na Aruba. Pasobra lastu aki, por ehempel, ta bo ta dirigí henter un un festival ku bo orkesta. Tabatin un ganador tambe di un kanto pa Aruba òf ta kua Sí, kua festival eigenlijk esei ta? un kanto pa Aruba, ma ke men pa e festival ei mes m'a kuminsá pa promé promé biaha m'a kuminsá komo kantante. Ya, e aña ei mi ta kòrda nos a bisa, ey, ku e tempu ei mi ta den Rincon Boys, anto nos a bisa, ey, bo sa ban ban festival di un kanto pa nos himno i bandera. Anto m'a aserká pasobra David pa kolmo ta biba na Aruba, dus m'a kòrda la bèrdat mi di laga mi aserká David wak si e por skibi un kantika pa mi pasobra David a yega i gana e festival e tempu ei dos biaha kaba komo kantante. Des e ora ei m'a aserk'é pa mi pa bo sa pa mi por kibra ijs, mi kier pidié pa traha un komposishon ku hopi kontenido pa mi por partisipá na e festival. Anto David a hasi esei, el a el a el a skirbi un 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 kantika ku yama Papiamentu. Pero e meneer ei ta di Aruba, José David? Di José Arubiana? David ta nasí na na Kòrsou pero el a biba hopi aña na Boneiru. Ah, ok. Anto despues el a bin biba na Aruba. Mhm, asina ei. Sí, Ok. anto dus David m'a a m'a acerca eri, el a el a skibi e cancion pa mi, anto m'a aregl'é y nos a bai cu Rincon Boys. Papiamentu. Papiamentu, corecto. Anto einan ta unda mi por a drenta e festival di di un canto pa nos himno y bandera na Aruba mes. Dus, bo por bisa djeinan e siguiente aña m'a bisa bo sa e parti di di canto mi no ta mi no ta feel pa hacié pero si mi lo kier sigui aregla p'e festival. Anto pa e siguiente aña mes mi a mi a haña mi promé cancion cu mi por a aregla. Anto esey tabata den voz di la primerísima Sharon Rose. Esey ta ta gewoon un di bo sa Emma te dia djawe un artista un artista di taya di Aruba. Bo sa anto esey mi por bisa gewoon mi ta mi ta hopi agradecido na Sharon pa e oportunidad ku el a duna mi e tempu ei pa mi por a areglá e kansion aki. Sin kita afó ku eigenlijk tur kos a kuminsá pa e kompositora ku ta Lorena Schwengel, ku for di e aña ei ta e promé aña ku nos ta trahando huntu, e komo kompositor i ami komo areglista te dia djawe nos ta trahando huntu, anto mi por bisa hopi successful. Dus ku Sharon Rose tabata e promé festival ku m'a areglá pa nos pa kanto di Himno i Bandera ku a gana e festival. Anto djeinan esei a habri porta pa mi den e festival, no? Anto ku gewoon mi por bisa despues di esei nos a nos a gana total kuater aña e festival ei komo komo areglista. Areglista i e kompositor ku ta Lorena. Lorena Schwengel, korekto. Si. Pasobra semper ultimamente ta bosnan dos ta esnan ku ta sobresalí den e festivalnan komo kompositor i tambe areglista. Korektamente, korektamente. Lorena ta un un tremendo kompositora. Anto pa kolmo nos a areglá, ban pone asina, ami kuné a kompositá i areglá e un aña tambe pa Tio Rolly. Na Boneiru, ke men i el a el a gana tambe ku e e kansion ei. Anto e e e kansion tin un un ban pone asina un un balor hopi grandi pa mi paso en prinsipio e kansion ki a wòrdu traha pa mi tata. Dus mi tata mester lo bai festival di di un kanto pa nos himno i bandera di Boneiru. Pa Boneiru, si. Aha, anto despues e no por a bai mas, anto nos a duna Tio Rolly. Anto Tio Rolly ta esun ku a gana e festival e aña ei. Dus e ta e ta e tin un signifikado hopi hopi grandi pa mi, e kansion. I tòg e oportunidat a sali ku El Gran Tiri a grab'el huntu ku Grupo Tutti Frutti. Korekto. Kansion ei. Sí, sigur sigur. Dus esei e ta Emma. Dus esei ta e e parti di di ami komo areglista huntu ku ku Lorena Schwengel. Sí, hopi bon. Awor, kua ta e piesa nan ku nos ku Raul ke pa nos por trese dilanti? Esun di Sharon Rose? Mi por bisa esun di esun di Sharon Rose ta uno sigur sigur ku ku lo ta hopi bon si nos por toka esei pasobra esei ta e kantika mes ku a habri porta pa mi komo areglista den e festival aki. Ta mil i un rekuerdo mi tin pa rekorda bo kosnan bunita sigur inolvidabel. asina bo a sigui crece te cu awor. E awor aki e nomber di Raul ta zona aya na Aruba. Sigur sigur. Anto e e cancion. Raul awor aki ta toca entertainment band so, bo ta den grupo grandi nan. Wak, eigenlijk despues di di tur esena m'a m'a drenta buleria e tempo ei Dwight Leoneta a sali for di di Caché anto el a bin biba na Aruba anto di cual el a el a lanta buleria. Dus nan a acerca mi na e momento ei pa mi por a drenta como pianista y m'a milita den e banda como pa seis aña. Anto aña pasá eigenlijk ta unda mi a mi a tuma e e desishon di di no forma parti mas di di e banda pa pa motibunan ku eigenlijk mi a haña un nan ta yam'é un Bell's palsy mi a haña na komienso dus mitar kara di mi a mane ban pone asina a paralisá kompleto. Anto den e temporada ei di mi rekuperashon, a tuma mas o ménos tres pa kuater luna pa mi a rekuperá kompleto. Anto ya, den e tres, den e tres, kuater lunanan ei tabata un tempu ku mi a bai den mi mes un ratu, anto sinti ku eigenlik mi no por sigui E drive, dus e drive ta ta hopi halto, dus den e sentido ku hopi toká, bo sa hopi biahe etcetera, anto kiko ta pasa e kansansio no ta no ta duna ku pa mi salud. Dus den e kaso ei m'a tuma e reto pa gewoon Ban pone asina, bai hasi algo musical, pero n'e mes momento cu mi por cuida mi mes. Dus cu mi por tin mas control di mi tempo. Anto e factor tempo pa mi ta hunga hopi un rol pa motibo cu ora cu bo ta den un banda bo tin cu ta comprometi cu e banda. Dus ami ta un hende ora mi bisa bo cu mi ta cu bo, mi ta cu bo shen por shento. Dus mi ta kibra heru ku man pa mi por tei, ya? Yes. Anto n'e momento ku mi sinti ku mi no por duna abe 100%, e ora ei mi no por, mi no por sigui forma parti, ya? Dus e ora ei m'a tuma e e e e reto pa hasi algo den un forma mas segun di mi schedule. Dus ku ami ta doño di mi tempo. Ami por schedule kiko si i kiko no. Dus den e kaso ei mi ta trahando riba algo ku lo mi por sigui musikalmente bezig, pero n'e mes momento dedica tempo na mi famia i tambe bo sa, pa mi salud tambe. Sí. Y e ta mehorando sí? E salud ta mehorando? Sí, sí, awor aki mi, mi por bisa m'a recupera di e parti di Bell's palsy completo. Anto cu eigenlijk awor aki mi, manera Emma bisa, Emma wak mi ta, ta dirigi un um, orkest, un orkesta pa, um, pa festival di, ban pone di gobierno, ban pone asina, um, cu tabata dia di Betico y tambe dia di 18 maart mi tata tin E parti protocolario bou di mi encargo. Anto e rei, dus m'a bai focus mas riba cosnan asina, no? Anto, ya, mi tin mas planesnan, pero eseinan den futuro tur eseinan ta bin cu pueblo di Boneiru tambe por tende di esakinan, segun na e tempo debido. Den tur e aktividatnan ei, kiko lo a impaktá Raul mas den bo karera artístiko? Ol, wan pone asina, esei ta ta hopi kos, Emma, mi ta kere e satisfakshon di pa kada festival ku bo ku bo areglá mi ta kere bo ta hinka tur di bo mes den un areglo. No? Anto ora ku bo logra gana e premio máksimo, bo ta bisa den bo mes, bo sa e e e loke ku bo kier a transmití a yega. Anto mi ta kere ku komo komo boneriano mi ta sinti mi hopi bon di por a a hisa mi pais. Ya, dus den e kaso aki mi ta sigur ku ku un boneriano lo sintié hopi orguyoso di mira nos aki fonan hasiendo e trabou ei. Mi ta kere e ta anto gana un festival, bo sa, e ta e ta. e ta crea un orguyo hopi grandi den e boneriano. Anto ja, esey ta loke cu ta cu ta yena mi, no? Dus cu den e caso ey Boneiru por sintié bon representá pafó. Ta berdad. Ami mes ta un di nan. Anto ta p'esey loke cu semper mi kier haci, di promove nos hendenan pafó di Boneiru tambe. Anto esey nos ta haciendo ora aki. Abo ta e di dos persona cu nos a encontra y pa nos combersa di tur loke cu boso ta haci aya. Un cos mi ta kier a puntra tog, bo sa, ora bo haña e composicion, bo ta haña ele cu e melodia cla of ta bo tin cu bay traha e melodia pa aregle con esai ta bay? Bo Ta sa, masha Emma, importante pa nos sí, e sa. parti, e parti ei ta, ta, e ta depende di e compositor, no? Bo ta haña bo cu diferente tipo di compositor. Tin compositor cu por skibi puramente letra, ok? Anto bo ta haña bo cu compositor cu por duna bo un tiki melodia y bo ta haña bo cu compositor cu por duna bo full e melodia di e cancion. Dus ami ta traha cu tur tres. Sin embargo, preferibel mi ta sinti cu un compositor pone e melodia at least algo di dje pa mi por sinti kico e compositor tabata sinti na e momento cu e ta pone letra riba e papel. No? Anto esey ta sowieso ta hacié mas facil pasobra nos ta click mas. Dus e ta hopi importante pa ora cu yega na areglo pa e compositor y e areglista por click. Dus den e caso ey ora cu e e bo haya e quimica ey den entre nan dos bo ta haya cu automaticamente bo ta saca e miyo areglo pa e composicion ey. Dus e por ta mane pa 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 bis pa contesta Emma su pregunta e ta gewoon e por ta tur tres por pero uno ta bo ta sinti cu gewoon bo sa e e e areglo a pas hopi mas cu e e loke cu e compositor tabata tin den mente. Bo sa pasobra ora cu bo scucha e pieza nan Cada un riba nan mes. E areglo ta hopi, con nos ta bisa pa mi e ta moeilijk. Pero, Complica. por ehempel esun e duo cu a gana ultimo ey. Bunita cancion, masha bunita mes. Anto nos tin cu ta berdad orguyoso di nos Bonerianonan cu ta trece cancionnan asina, melodianan cu ta gana bo curason. Sigur sigur. Bo sa Emma tin tin hopi aspecto no. Bo tin cu bo tin cu duna un credito na tur cu ta participa den un cancion. Ok dus den e caso ki si ami aregla un cantica e ta zona bon den studio pero si e banda no toke bon en ta zona. Bo ta comprende? Dus con e ta un totalidad. Totalidad, E ta con ta e berdad. compa e compositor ta pone letra, ami como e areglista ta haci e areglo, e musico tin cu train loke cu tin riba papel pa e por toke y e parti hopi importante e can e cantante tin cu canta e letranan corectamente y entona cada un nota musical manera mester ta. Manera e ta. Dus e ta un totalidad. Dus gewoon ora un faya cosa bay robes. Anto p'esey ami no ta un hende cu gusta tuma credito pa tur cos, sino mas bien mi parti, pasobra e ta un totalidad y tur hende ca contribui n'e cancion ta haci e cancion loke ke la bira. Si bo no stim'ele ken bo ke pa stim'ele Si bo no kri'ele kon bo ke p'e sigui krese E ta nos yu stimá e ta nos forsa di mas grandi I no por ta otro ta nos dushi papiamento Sperando ke cancion aki lo abri wowo di tur hende Pasobra yega e ora, si e ora di idioma E ta un herencia ta nos mana for di cielo E ta e. Siña den e idioma ku ta papia na kas. Mi ke mira un sentensia i hues na papiamento. Pa nan por duna historia di Aruba na nos skolnan. Mi ke mira un bon komedia den mi idioma. Kaminda mi por siña e dichonan di nos grandinan. Mi kurason a yena ku alegria i emoshon. Ora mi tende un dushi piesa di Bernadina Opadu, alma folkloriko a sone, Vicente Kelly a kante, nan tur a kanta bira leyenda den nos dushi papiamento. E ta un cuestion di honor, nos a mustra e opresor. Nos estado autónomo, nos kier ta liber di paten, bandera, escudo ya ta cla, e himno e mucha nan cante, awor ta falta pa papiamento bira idioma oficial. I si bo komprondé mi tin un diferensha ku nos isla. Tur otro isla den Karibe ta papia idioma di opresor. Nan esklavisá, torturá i asta mata. Pero hamas i nunka nan por a kita nos idioma. Ya pa basta tempu mi ta tende nan ta bisa ku si ku papiamentu bon ta yega yun kaminda. Manda mi bisa bo tin un belleza di mas grandi. P'esei tur rònt di mundo nan ta loko pa bini Aruba. Mi kurason ta yena ku alegria i emoshon. Ora mi tende un dushi piesa di Bernardina Opadu, alma folkloriko a sone, Vicente Kelly a kante, nan tur a kanta bira leyenda den nos dushi papiamento. E ta un cuestion di honor, nos a mustra e opresor. Nos estado autónomo, nos kier ta liber di paden, bandera, escudo ya ta cla, e himno e mucha nan cante, awor ta falta pa papiamento bira idioma oficial. Danki! I loke ku mi kier a puntra tambe, Raul, e bo a sigui desaroyá den e, por ehèmpel, skibi partitura, tur eseinan a siña na Aruba mes òf online? Wak, den e parti e di parti di partidura mi ta trahando ku mi, ban pone asina, mi mi mentor, mi ta yam'é ku yama Federico Martes. Anto eigenlijk den e parti ei, e parti harmonia, dus ami ta traha e parti di di e areglo i e e idea etcetera, anto tur kos mi ta mi ta manda p'e, anto e ta pone riba papel den e kaso ei. Pero Anto tambe a kasual desaroyá si. Sí, sí, klaro, klaro, klaro. Dus den e parti ei awor aki mi ta bayendo les tambe serka dje mes, dus awor aki mi ta skirbiendo Ban pone asina tiki tiki pa pa develop pa yega pa skirbi mi mesun areglonan. De hopi bon. Anto e meneer Martes ei ta famia di Boneiru? Federico Bo sa mi Martes. nunca a puntr'é paso pa colmo e e fam ta ta zona boneriano dus mi tin cu puntr'é ki ki link e tin e tin cu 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 Bonaire. Bonaire. Si si dus pero e ta mi mentor dus mi ta yam'é mi mentor pasobra for di aña 2011 nos ta trahando hunto. Anto ku e parti di skibimentu etcetera, anto awor aki mi ta hañando les serka dje. Dus mi ta hopi agradesido pa tur kos ku ku el a yuda mi kuné. E ora ei tambe nos lo bai skucha e kansion ku a sali ganador e aña aki di den bos di e dos personanan, Rocco i kon yama e otro meneer? Budi. Budi. Budi, Budi. Sí. Ja. I Budi, ta sobra, nan a presenta bunita. Hopi bunita Mi a mes, gusta. hopi bunita. Sí, Sí. no? Aha. Sí, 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 Esei sí, un sí. pabia nan intere grupo ku tur a pone nan forsa tras di e kanshon, tras di nan instrument ku a bin ku un un hoya di kanshon. Sigur, Sigur ku sigur pa sí. Aruba i henter mundu. Correctamente. Pa mi no tin kisas of podisé, tampoco duda ni falta di interes. Mi no ta kere den promesa, pero si den acto di presencia. Un compromiso cu e isla aki, un lazo di amor cu mi no por describi. Mi no ta kere den excusa, ora ta trata di Aruba. Si bo ta sintibo conecta, no tin nada pa stroba bo di ta involucra. Ora sanger ta yama bo, curason ta confirma bo, bandera bo pais semper na prome lugar. Danki mi Dios cu mi vida y destino ta Aruba. Abo sa e sentimento di orguyo cu ta biba profundo den mi. Ora sangre yama, mira bo bandera, saco te emociona. Ora sangre yama, escucha bo himno, ta causa lágrima, bo ta sintibo conecta. Una costumbre y tradición han hereda, que arubiano di corazón, la quiere firme de su tierra y de principio y lealtad, una entrega de verdad. Y toch comporta posible podernos ver endenar con tan papia y expresa papia perdona mitad. Y comporta posible como tanta por la paz, engrandece de otro y la hagamos ver cultura tal, como no conectar. Si ta su aire no está respirar. Pero, pero con no conectar, si su belleza basta inspirar. Ora sangre llama, vagamente y maduro trota dominar. Ora sangre llama, danos cultura, tan primer lugar, ponte sentido conectar. Por entero pueblo, por comunidad, de arubiano de corazón, la quiere firme de su tierra y de principio y lealtad, una entrega de verdad. Danki mi Dios con mi vida y destino ta Aruba. Abo sa e sentimento di orguyo, cu ta biba profundo den mi. Ora sangre yama, mira bo bandera, sapo te emociona. Ora sangre yama, escucha bo himno, ta causa lágrima, otra sentivo conectar. Ora bo folclore, dale gramo, herido y arubiano de corazón, la quiere firme de su tierra y de principio y lealtad, una entrega de verdad. Mi bandera, mi país, ta na prome lugar. Danki, Aruba. Danki. Pan cu beleg, rico na sabor, mesora bo ta pensa riba Between Two Buns. For di 7 or di mainta e ta habri pa sirbi bo cu desayuno. Sandwichnan delicioso, croissant, toasty, fruta y yoghurt. Dessert tambe y tur ta prepara na cas mes. Tur esey bo por saboria na Between Two Buns. E ta habri te 5 or atardi. Between Two Buns ta sirbi tambe sandwich cayente y hopi cuminda delicioso. Pa pedido yama 717 1723. Between Two Buns ta situa na Caya Gobernador Debrot 49. Nos Strea tin su filial na Rond Boneiru i ta habrí di 3 or pa 7 or anochi. Su lema ta Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di 7 or di mainta te 7 or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number 6. Ku su telefòn 717 5164. Pasa purba bo suerte na Nos Strea. Bioconscious, ku ta situá na Boulevard Gobernador Nicolaas Debrot 92, Unit A6, ku su telefòn 717 1177, ayanan nos ta haña tur suplemento ku ta orgániko, liber di kosnan artifisial. I den tempu di strès aki, hopi hende ta usa e lampinan di salu pa por bini na rust. Aroma diffuser ku diferente zetanan. Bo por usa aromanan entre otro eucalyptus òf flor. Diferente zeta pa riba kueru ku ta seka, entre otro vitamina E i tambe e famoso Oxy Plus nos ta haña ei na Bioconscious, produktonan pa kushiná i tambe kosnan fermentá ku e señora mes ta traha na kas. Ayanan nan tin yoga mat, sensia, sali, biña kòrá i biña blanku sin alkohòl, produktonan biológiko i tambe e Miraki Oil pa e kabei ku ta kai i kibra. Tambe e señora mes por duna konseho na e kliente tokante sierto problemanan, entre otro digestivo. I ta bo mes mester pasa ayanan pasobra tin diferente otro piedranan tambe aya na Bioconscious. E señora mes ta bisa be conscious. Hari tur dia, por ta un descuidó. Hari tur dia, niun e nun por kite fo'i bo. Hari tur dia, hari tur dia. Ta avera e 13 ya nos ta riba dia. Sin realisa ke esei te yabi pa por bria. Un sonrisa of un smile. Ta alegra mi bida di besun DJ. Hilaridad e teoria kita. Cuanke cu nos sa DJ, toch nos no ta practique. Carnaval e temporada apropia pa nos por trece un cambio, si un cambio di berdad. P'esey, hari tur dia, bes smile bunita luci. Hari tur dia, post chisme. Prepara pa bo trek. E foto loco. Prepara pa bo trek. Un, dos, tres. Disfruta di bida si tur dia. Esta alegria. Pa carnaval por bria. Suai, suai. Pa crea ambiente. Suai, suai. Crea ambiente y locura. Mamma mia! Eh, van baila, van goza, pone problema un banda y Eh, van baila, van goza, pone problema un banda y Prepara pa trek, e foto loco, prepara pa trek, e foto loco. Disfruta di bida, si tur dia, y esta alegria, pa carnaval por bria, tu reina suai, suai, pa crea ambiente, suai, suai, crea ambiente y locura, pueblo ta goza, pueblo ta celebra. Sí, Raúl, nos a kombersá asina rápido ora ta pasa, pero mi ta kontentu ku nos por a kombersá i ora ku tin otro produkshonnan atrobe, mi ta gewoon bati na porta pa nos bolbe kombersá pasobra esaki ta un parti di tur lokenan ku Raúl ta hasiendo aya na Aruba. I kon nos por konkluí nos kombersashon awe tardi, Raúl? Osea, Emma, ta hopi importante, mi ta kere pa nos por conclui e entrevista aki, mi kier a eigenlijk bati na porta di nos hobennan Boneriano, cu mi tin hopi tempo ta volg hopi di cerca y gewoon mi ke duna nan, ban pone asina, mi elogio, ya, pasobra mi ta mira cu loke ta hopi importante ta nos musica cultural cu mi ta mira na Boneiru ta biba tremendamente. Dus mi ta mira gewoon con e hobennan ta bezig ta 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 coy e e e e e musi aki e musica aki cu dos man y e brasa completo. Anto e e muziek ta yegando Aruba. Dus mi por bisa e ta yegando Kòrsou, Aruba, akinan mi ta tende muziek boneriano ta toka na radio, dus bo sa e kos ei ta yena mi tambe ku hopi orguyo. Dus loke ku mi kier a bisa na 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 e e hubentut boneriano pa gewoon ekspresá bo talento i no no limitá bo mes. Buska edukashon riba e parti musikal pa asina bo por develop bo mes i bira mas mas grandi. Pone metanan bo dilanti i sigui pusha pa bo por por logra tur esakinan. Anto no niun plan mester ta chikito, pensa grandi pa bo por logra esaki. Bunita konseho pa nos hóbennan i mi ta spera ku nos hóbennan tambe ta tuma esaki na serio pa asina ei nan krese den e disiplina musikal i tambe representá nos isla pafó di Boneiru. Oyentenan, masha masha danki pa e sintonia. Raul, mi ta kontentu ku bo a aseptá e e invitashon aki, ku pronto nos lo ta bèk pa ku mas informashonnan pa ku nos oyentenan i esnan ku ta riba nos plataformanan digital. Masha masha danki, te otro siman ku Dios ke.